Mengapa sih teman-teman pada pengguna obat kaptopril sering mengakibatkan atau menyebabkan efek samping berupa batuk? Jadi teman-teman perlu diketahui obat penurun tensi atau obat penurun tekanan darah tinggi seperti kaptopril memiliki atau melepaskan senyawa bradikinin di dalam efek kerjanya. Nah, selain menurunkan tekanan darah, ternyata bradikinin ini juga menyebabkan stimulasi batuk pada orang yang mengkonsumsi kaptopril. Jadi jangan heran ketika teman-teman mengkonsumsi obat kaptopril juga mengakibatkan atau menyebabkan efek samping berupa batuk kering. Itu merupakan satu paket dari efek dari bradikinin selain menurunkan tekanan darah.